Шупашкарти юхӑнчӑк ҫуртсенче пурӑнакансене мӗн кӗтет, вӗсене ӑҫта тата хӑҫан куҫарӗҫ? Чӑваш Республикин Правительствин ертӳҫи Иван Моторин паян строительство ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Ҫак тӑхӑр хутлӑ нумай хваттерлӗ ҫурт Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ. Пуш уйӑхӗнче тӗп подрядчик хула администрацийӗпе килӗшӳ тунӑ пулсан утӑ уйӑхӗн ҫурри тӗлне ҫурта купаласа та пӗтернӗ. Хула администрацийӗ мӗнпур ӗҫе тӗрӗслесе тӑнӑ, ҫавӑнпа та ҫурт пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле мар. Халӗ хваттерсене тата тавралӑха хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ, коммуникаци тытӑмӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑшт каярах Париж коммуни урамӗнче те ҫӗнӗ пӳрт уявӗ кирлӗ. Ир пуҫласа каҫчен кунта ӗҫ шӑв-шавӗ лӑпланмасть. Пӗтӗмпе Шупашкарта ҫынсене юхӑнчӑк ҫуртсенчен хӑтлине куҫарас тӗллевпе пилӗк ҫурт купалаҫҫӗ. Богдан Хмельницкипе Париж коммуни урамӗсемсӗр пуҫне ҫуртсене Ленинла Комсомол тата Солянойпе Магнитскую урамӗсенче хӑпартаҫҫӗ. Иван Моторин премьер-министр строительство ӗҫӗсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Енчен те пӗтӗмпех планпа килӗшӳллӗн пырсан Шупашкарти авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарас программӑн тӑваттӑмӗш пайӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫленмелле. Унпа килӗшӳллӗн 980 ытла хваттерте пурӑнакан ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вара республикӑри районсенче ҫынсене юхӑнчӑк ҫуртсенчен куҫарса пӗтернипе пӗрех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Александр Петров.